Nibwaga mono mutegeri mwende wa Meru TV tukwithira tugichokera o ringi twagucokeria nkatho nontu twaka tukamenya uri wa witanirite na bautu ikinya gwekinya umbe kwithira ukigwa nembi tukwithira tukiariria ndene ya Thimbiri Women Group na okuwa bena manto ja mainge ja manene na ngorire ririkana mubango jojo tutongereti majanja Faraja Premium Tea majanja ja kugwata rikana ekoro baba gikombe kio kona bakwete ukathugania nikibate kuwa gwika thi icha ikuthongoma imajani kugwata na imajani kugia murio kou kuitinya kombe kio kanywa gangongangana bakirita kou ekoro nuntu bokunda chai yeje mbere tuteta kuraja poigwa chai yeje kariatia chai imeshika. Thank you. No kwe koro baruga chai imeshika nonto kinya baba okunda na baguthithiria ube kwira tujani bonere bagike untu no bwarugi ririkana pekere tonini na tomo kuthea tukigwata pwega sana na nkoririkanie thoko netwe Faraja Premium Tea twina majani ja mainge 250 gram iriaja watonya ndukene ukaumwa kario nuntu utikaugia ngandathirero imbesa tukuthondekerete tukubanganiretie kana twakubangira na kiwango giaku kirio kwenda kana kuringana na mubuko waku urio kwenda jukara 250 gram net iriaja ugeja kuko kuthirero imbesa ninginya tiga ukwinenya ya manina nini kirija 100 gram irio watonya ku wete ukiuga kanio gerete utemiaga na nte kwiroka miaga wetoka mithira no kaumagara nio twina 15 gram nio eje imbije baraba ingi baje jaya sana okoje kwithiri nyo kiuga aintigerie mbino mo uko giara ugacoka ngaya ja ugatinda utakanya nonto na yuma yanja kugwata na koria wetandukene kwirera kwi wona akajaja itomwira we nyuma mono tugiairera yo mayani yetu mayani nonto Faraja Premium Tea mayanja raja kugwata na ukariganira kwirire twina yange special majani jaraja liojo inkonerie karatasi ndene o akunuro kethera karatasi gakariu ka gold wetoka yethira no gakena kinya gokija kutumira kana ugito tumuroja tumira imajani ja 500 gram net wetanio ukamithira no kaumagara utena joka no gore kuringana na uria ukwenda na mubuko waku ende wethire wina majani twina yange jaja jara umba kwethira ugitumira ukatombeka glass neku maita yaele yakera yakigwata te jara witoka ekera tombeka oamberio inyera kaire inkwirere oringi imajani ukatombeka ture mweja ere ukirita chai yeku ni gwete na kamwero kara ekethire kirita mwero yakethe kirita utigwo tigithie kombe kiu uragitirira moromo no thamochi nenge ugeka nthiguru aria kaunga kwira karibu sana na karibu oringi kiri mubango yote mwekuru mume twete na mbere ririkana ekuru baba Thimbiri Women Group batweria bagaura nete chapter 5 ibatweria bagaura nete chapter 5 na no tibatwerire mantu jegie gikundi kiao chapter ici 5 na yu banganetie twina tongeria ba chapter 3 aja nkarinde twina tongeria ba chapter 3 na twamberetie na mtu gwetwa Rebecca na mweyanda na akoma kwethira etwira gikundi kiu kiawe mtu kimweyanda reka inka inya itego koroka inya ethire etwira gatire gikundi gike kiawe ri arikiona acha na kirita na mbere acha na twira atire mbio yongo thongo migikundi giki kire kiu kire bibi inge ba ke chapter inge bagauranĩtie karibu sana Rebecca twire iboyega nontu bwa pakanya kau kena kau amantu ya ikundi kia mweyanda undi mwenete na kuina secretary na treasurer ikundi kia mweyanda kumara twambiranirie nabo twetete boya muno tukiretie nja cietu na njira ekurigaria ankuluki na njira ukira murungu wankanende twari na project ya kura mburi na itwaure mburi tuguma project ine kwenda kura ng'ambe ubara tukuwa kinyetha itukuwa ni project ya umbrella group wetu ina project we kura ng'ambe na tuweka mbecha tukithithakia merenge go round ya every week na mbecha ira turambiririe weka njuzi iyo mpango twena yo kenda twambiriria kuranira ng'ambe yeria no tutrone no mwankanja mwekuru ethire na eria na kuma neneria ranja ikona aria kunywa rethire kinya niria kuchwa mbecha rikethira rikenda kwa rikomba ukiria nja cietu
yo bango twena yo ba twende ne muyanda na twena mbecha oira twambirerete nacio no katweta na mbere kuromba na itukwira Murungu ete na mbere kutuwa kinya ndrona kana mututethia kenda tumba kuranira ng'ambe no ng'ambe u tutumba kuona ng'ambe yanze ngiriana turenda ng'ambe ngiriana weta na mbere na turekuru 48 amemba bau tukwenda twinze twetire twena nja ng'ambe yeria vuto bangeti ou na tukuromba Murungu muno tona kinyo tutethia atukera inya antoba twena bweru are na Meru TV na Faraja Premium T beta na mbere ko ukuma ya tone bieto batutethie nonto amero baua kyara kimwe tiorandra tuenda kyara bike to kimwe kya group na kya Meru TV na Faraja Premium T bia bizato kenda to mea ko uranda ndaiwe kwethena onto ithena tukwenda kuthiria ndene kurubetu tutikwenda tuya kuya kuona family chetu kwena na bakuimba chako kwena kuruba weta batena nguo kwena nja chithire into mwanya ng'ambe uyeria eke kwethira ekuo na every time mtu akethira kenda kieria njewe ya itabwea ibwega mono mtu gwitwa Rebecca nuntu bwa gutwira mantu jegie muyanda dirikane une chapter emwe ewi chapter emwe yonka ya muyanda na twena inge baire ndatigari aja ba chapter inge ijere na twena mtwetwa Joyce na Gatombe na mbe kuthira etwira nayo Gatombe re imbe na mwanya mea baba na jao Agatombe ni ore Gatombe Joyce iretate haya iboya oni mbeta wa Joyce na ini mwenete wa ikundi kya Gatombe women chapter Gatombe twena secretary na treasurer na kamete ekuo kwa batwe kundi kya Gatombe turi anto 50 na anto bau 50 itonganire to turita mbeja cia merry go round na merry go round uko mbeja tuitha na to kuitha kwa mubango twambiririe ka kurithia nguku na to kwambithia kurithia nguku otemwe korote na nguku njewe itorithagia nguku na itoendagia nkala na project yu itokwenda yongeleka kenda tora ng'ambe eria nonto nkala itombo tutethia cionka itokwenda kwitha tona ng'ambe eria kenda kombo tethia mwekoro wembe na nikenda tukomba kuthomethia ana betu kuba itorithagia nguku na twenda kona kotethio kenda tona mbia cia kura ng'ambe eria omwekoro wembe thira na ng'ambe eria nonto ng'ambe na mbia nkolokia ngiriana kuba twenda kona otethio kire antu babetu baukume ke batu batutethie nonto rere ke batu itetu kuba twenda otethio kire antu bau ke kura ng'ambe kenda mwekoro wembe atetheka nonto batu muno ekoro ibo bathomethagia kinyana iwe cia koro beto pamane alebi kuba twenda otetheka kenda mwekoro amenya kuthomethia mwana ora wawe na kenda nje cietu ikomba wita boya kuba tu botoriari ou tomba twenda kona otethio kenda tomba otethia na bau betu yo Gatombe kuri antu bangana turi anto 50 antu 50 na murandi bwambiritie jwa nguku twambiritie murandi jwa nguku ikotha bothere mbia bugaikagia nguku kigune kana muntu othairwa ambia kerwa asave etakagura kana nata nguku cia jejere micio jacia muntu onde member 50 o muntu ena nguku ingana o muntu tothere mbeca twemere go round alafu ko savings toeka savings unacio to itake wango omwekoro etaura nguku yawe alafu nguku wendete ciarana koguo mwekoro wende na nguku ciawe nja nguku ciankara na itwenda kinyankala okay bwaga musegeri no kuigwa gikundi ki na mantu jawe ja ng'ombe eria kwibagurite kwibange na bobe na nguku ciankara mumemba kethira kerethagia nguku igaciarana na ibwethera bwitegera na no twende kumethera nethera ibwethera kwi muntu etegera nguku uci iketheri cigwita bwega kana oere muntu no mwere niwe itweta itutegera acio tona ngani weta boya no ntobu no tethio mwekoro no ronge itege kwithira katokurita ngwe yo theri
Ko tweta kwa alia tu ngoto kona ngai tweta boya. Ke gintu gigeta gya kale ka nguku yetu gecia muntu uria fulani cia ikethire itio kwi ubuthithagia kana endelea ukarate na nguku nuntu uja ija kurukire. Kwe nguku murimo iyo ya na murimo yo ya nguku ni thira na cia thira nuntu twethara turi urumwe itura ira mwe korora ringi nguku kende endelea na mubango uyu tu ateke ochoka nyuma. Ibwega mutegeri ngwitikira no itanitie na tu ikinya gwikinya na no kwigwa uria mubango jojo itite na mbele ndio karigana tuna mtu gwitwa Aliet na Kathiri atwire Kathiri na mubango jo ne atano ntinkumenya be unique bateka iya babange me aibe na kange na koka murandi ka wati atigwe no yari tariugate. Okay, oni nde Kathiri nde coordinator kuna chiarende secretary na tirechara na kamite ingi lakini ni coordinator wa Kathiri chapter. Kathiri twita mere go round every Sunday besa wiji atuja wetethia lakini mwisho wa mweri twejaga tugatweta muringene tugaja tuka other message ya go save mbesa yu twa save tuigaga tuka gajo mweri wa November kenda tugula gintu gitugirite twinde rimwe ende twaguria matangi nero tagura matangi ja manene muno twaugire enda gukula kuruba gataga ruje gukiuraga eta nene kuna kiangazi ogu giakura ithiritiao ebukona kithimene kire ya cukuru gitago mukamuntu nore ende thene na muno turi ni aruje kwalire tugata aruje buru tondu twagure tutangi tunini tugataga ruje ndiambula nende mpango yote najuo tukabwithia November tubangite kugura ng'ombe u najo tukuria twagura ng'ombe tutina rujire rwa kwigana na ng'ombe aria ni ruji au tuna tatizo kidogo lakini tukua tona ututetheria Palaza na Mero TV na tukandika proposal tukandika proposal tuate kinyabange na makera to tukubanga manto to mukabuja maketha na twete antu bange batutetherie tuoneria kugura ng'ombe yu ene batwe twe Kathiri chapter antu bathekete muno bukora ndia twinire ao twinire tu na uniform twinthe tondu la tene kugana uniform na ukeraga twacemania tu mude twate na uniform na ekoroba Kathiri tondu kuona twejeta ya kanisene nduwa twejeta kwina kanisene tondu chapter ina kanisene kia baba teba kanise tondu gwe ya bonde tukaina kanisene na tukathikiria kiumia kanisene na baba ngeno ubabwithagia lakini antu ba uniform yo mwanya kama nto yaya taba niko turerirwe kanisene yate kubangi bwega oja kwa tu antu smart mo antu na uniform yoyo Bwana Yesu asifiwe ende batwe etokuga Palaza Premium T Mero TV na kinyaba tutingwa tukiotha mbeca yetu tuja gusivya mwichwa mweri tukotha mbeca yu tugitunika getu gakega tudithie maketha na tubwite na bangi tubatutetherie nibu tuguthugaria ugu batwi ari bune antu bangana twi antu 54 aya ibwega mutegeri no kuigua uria chapter yuchio ithatu ciomba kuthira igitwira bena mantu mwanya kwe tugire bena nguku kwina bari gurite ng'ombe kwina bagurite matangi nuntu barua thine runya bate kwenda kuona mwekuru ethira ena thina iya gukamata ruye na muongo kwa bakomba kwithira bakiguranira matangi na leo nuntu ngona thaa ici tite muno inkwenda o mwekuru utombirite na Rebecca umekwithira twira kauntu kamwe na nkurugia twire nuntu na majani jeje ya Faraja Premium Tea abanga kwithira atia kuma na arua na abanga kwira kinya kurubara bangi atia abere kanyo kamwe kegie majani jaja na mekwithira twirikiria twira wewe ngwa uria kwenda kwithira erikiria na kira mutegeri uria mutegerete Rebecca twire untu bumwe Ibwega ekuru nuntu bwa program yetu wa karanio kaitaka program ya tambero tutethia tukwaria mantu mwanya ya utethio bwetu tutongeretwe ni Mero TV na Faraja Premium Tea
tukunywa chai tukurua chai batwe na mayani ya Faraja na twanywa toivua imayani ya mega na tuinde ituwere chai imeshika twaekira tuyani tonini chai ine ikabua na twina mayani mwanya mwanya twaetambere kura ukulukira ya mayani ya Faraja premium tea iboega no tubwa antubaba Faraja premium tea ko yake batwe irware baturetra mayani ya mega bautomathera tukunywa chai tukuria migate iboega no tubangweu mwathani abatethia baturitira batongeretwe ni Meru TV na nkuburomba bwite na mbere kuya ke batwe kuturitana na kututethia no tukwenda utethio. Bwana Yesu asifiwe. Itukwenda utethio bwanjira mwanya mwanya na nkona tweta mbere ututethia bwae babwe NGO betu batutethakia ontuko na tutuitethakia kamboira ibo ya guru no ntwa ngwe Meru TV baritete na Baraya ibo igwe bwingo bogunda je ibo bwingo bwethongomi na jai itu ngoto koruete toegere toyani tonini na toyani tou toekora twakora pio toyani tou tumeshika kabisa tumeshika kwa uende batu ekoro tukendelea kura mayani ya tutora mayani ya torora ya kawaida tore tokura mayani ya nondo anto baba yake batu botora ili manto ameya na bonge na bomba ile batu to huku makebo iba turede ndonas kenda bakombo totethia batu tore kuro bambimbiri kenda tokombo kora tumare utore kwa batu tuendelee kura mayani ya na buga kura mayani ya kawaida nondo buigwa buingo boisigerwa mayani ya na morio na ya na morio pio iboya. Okay, oni kuba majanja ya mudo muno ntwa konyo majani jeta kwa enden oni tondo metanduke na kukula enden yake ntono majani jani kiaja kendwa lakini kumeriwale nkojona na jonga mbia kwenye kanitini yekwa kumeriwale wetambelo ogu tondo nkojenda na oto boja yawe kwa tonini au ja kwata mabwega endeni nkojenda na ntajona lenge na nkojenda kumeriwale na jonga mbia kukulaga jako ja konywa na ja kwenye kanitini gakwa ibwega sana abwega aliet yago akogita bo we narua au gandukene awe kuma narua wetaku utejera yange ukejera Faraja premium tea no ntona yema yanja te kuretera aibo kinya araombete kwithira ugitira kinya ageni baku kirinje yaku ugomba kwithira ugita bwega na ige muthikire ngokwira au ni onkumba kwithira ngikira katanta anto aja amukuru o moment ku ya narua Eke ngotige njare ne semoni Nyamurungu mwanga kiumia twetete thiri wendi bomwe ne Nyamurungu na nkurikanie majani tejange majanja Faraja premium tea na ririkane mubango uyu gakwira tha ithatu cia ugoro ntuku ya kiumia mwanga tha ithatu na nusu cia ugoro nani gatwiri kinosi reke ngotingo kwendereka gita gakega ege kogwa